Dame na sumurong na siyan sa luhut na roha, ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Horas madihita sa luhut na damang dohot dainang, di Minggu Kuasimo de Geniti, tanggal 7 April tahun 2024, hata ni debata na gabijamita tuhita, di mana tersurat di sada Johannes biddu sada, ayat sada Rodi biddu 2 ayat 2. Songonoma hatana disi takasma tapai hutihut. Na adong sian mulana nahu begi hami, nani ida ni mata nami, nahu panok noti hami, jala na jinama ni tangan nami, taringo tuhata hanguluani, naung gabi patardo hanguluani, nunga huida hami. Gabi huhati dakon jala hubaritaho kami tuhamu hanguluan nasa liling-liling nai. Naung adok kia diadopan niamai, gabi di papatar tuhami. Nahuida jala hubigi hami, ido binaritahon nang tuhamu. Asa marparsauran nak kamu rap dohot tami. Tuamai dohot tuanak na Jesus Kristus do parsauratai. Ubahen na husurat to kami hatau tuhamu, asagu halalas ni rohamuna. Oddo barita na hubigi hami sian ibana, gabe binaritaho tuhamu. Panodang do debata, dangadong di bagasan ibana manangaha na hulum. Molotadok naung saur hita tu ibana, huhud taulahon na hulum, pargabus do hita, dang siula hasit tongak kita. Alay molota parangeho katiuron, songon ibana na di bagasan na tiur, saur do hita sama hita. Jala dipayas mudar ni Jesus anak naido hita sian nasa dosa. Molotadok naswadong dosata, tapau toto do dirita. Jaladang di bagasa kita hasit tongani. Molo tatopoti akka dosata, haposad do ibana jala bonar, manesa dosata jala payasok kita, sian nasa hagiduhon. Molotadok naso mardosa hita, pergabus do ibana tabahen, jaladang di bagasa kita anggo hatana. Alia kanaha, ubahen husurat tono tuhamu, asa unang mardosa hamu. Molotu ngadong na mardosa, adong do pangodyata tuamai, ima Jesus Kristus partigori. Ibana do pardingganan pasayhon nakadosata, alay dada holad dosata, tungdoho do dosa ni sadok portibion. Ido yang go sahatna. Horas madihita sa luhut na damang dainang. Di bagasam mingguon masuk mahita tu minggu na diguari Minggu Kuasimo de Geniti. Astuan na, songo poso-poso na ibaru tubu, na uasan di susunatama. Laos dibahed do tema ni mingguon, mangulu di bagasan hatiuron. Minggu Kuasimo de Geniti di patupa dung minggu parningotan ni ari haheheon ni Tuhan Yesus Kristus sian namate. Manang na diguari Paskah. Di upamahon poso-poso na diburtian na somarnida hatiurod dope. Alay dung sorang, idaw nama hatiuron. Tudus ma itu Paskah na parjolo, hati-hadi lau si hamatean buha baju bangso Israel di Mesir. Songonima Jesus Kristus naung mga lau si hamateani, jala hehe diari patuluhon. Hamateani, imaupa ni dosa. Tudus majol manamardusai na mangulu dope di bagasan hahulumon. Songon parporangan ni debata tu hahulumu di bagasan panopau ni. Doho parporangon ni debata tu debata siliban na sinobba ni bangso Mesir, hatiha ditabad di si bangso Israel. Hobar tu sido na didok ni Tuhan Yesus tu si Nikodemus, na tersurat di Johannes 3 ayat 3. Na tutu si tutudo na hudokot tuho. Ia sotu bujol masya gijang, dang tarbahesa marnida harajaun ni debata. Songoni musena didok ni Apostel Petrus na tersurat di sada Petrus sada ayat 20. Ainung nga mangulahi tubuh hamu, dada siya boni naolo base-basean, siyan na manotong do, binahen ni hata na mangulu jala namiani, nasian debata. Jadi damang dainang, sarupa sadalan jala sapad dohad do,
na di bagasa minggu kuasi mude geniti, ima songon poso-poso na baru tubuh na uasa di susu natama, dohok na mangulu di bagasa katiuron. Songo dia do na ni Apostel Johannes di bagasa turpuk jami taon, taringot, songo poso-poso na baru tubuh na uasa di susu natamai, dohok na mangulu di bagasa katiuroni, na perjolo damang dainang. Mangulu di bagasa katiuron, ima nagabisi tidangi di barita hanguluan na patar siad debata. Di pasahat Apostel Johannes do surat naon sian naung jinakonna siad debata si pangului. Dang barita na tinukangan ni jolma na di barita honibana. Manang barita na hobar tulomo ni rohana, manang rohani jolma. Alay na siad debatado. Ima barita na sitong. Barita na panguluhon sa liling-liling na. Buasa pola songoni di do Apostel Johannes, di siala masa do tikii akka parbarita parpuda haliluon na diguari mai aliran gnostisisme. Di simai dauta dakolan mangihuton na masa buti akka na porsea na mangulu di bagasa katiuroni. Manang songo bulung-bulung na mahiyang na mangihuton pangulus niya lugo. Alay ikot takasma di pangido akana porsiai asa dohot saur di bagasa debata ama dohot Tuhan Yesus Kristus marhite barita hanguluan na pinapatar ni debata di bagasan Yesus Kristusi. Molodung songoni patarma barita hanguluan ni di bagasa kadirion ni jolma na porsiai gabi talup maibana gabi sitidangi di barita hanguluan ni muse di sadok gulmit ni ngoluna. Napadua hodamang dainang na mangulu di bagasa katiuroni ima na sinodangan ni debata. Panodang do debata. Dangadong di bagasan ibana manangaha na hulum. Manangaha pena di bagasan sodang dapotak katiuron. Hatiuron na didokna ima hasitongan na siya debata. Jadi molo naung saur di sodang ni debata, dang ulahonon nabi na hulum, manang nasositong. Ay taludo na hulum di bahen hatiuron, taludo dosa doho tamatean di bahen hasitongat doho hanguluan na siya debata. Jadi molotong adong namadok, naung saur iba na tu debata, alay huhut diulahon na hulum, pargabus doi, naso siulah hasitongat doi. Ra, hiado hita manoton film na artis manang aktor na mamake aksesoris Kristen. Isarana rupani martato silang di pamatang na. Hape gabisi parjahat di pilimi. Adong muse na makorukon silang. Hape si parjahat na margabus, panipu, panakku jala pamuno. Tudos parjahat do diadupan ni debata nama do dirina Kristen. Hape dang mangihuton Kristus. Di salani didok matuhita asa taparangeho katiuroni. Ainung nga di pasaur debata hagugu ni sodang nai. Marhite-hite holong doho hasitongan na di bagasan Tuhan Yesus Kristus anak nai. Napatuluhod damang dainang. Na mangulu di bagasa katiuroni, ima na olo mangokuhon jala manopoti dusana. Siajol mana parjolo, ima si Adam dohot si Hawa. Nunga mardosa hita jolma. Sian hatutubutan waeng, nunga mardosa hita jolma. Di siala na mardosa do hita jolma, ubahen narotu hani gabi jolma. Laho manubus hita jolma, di siala nibalga ni holong na di hita. Jadi molo tadok naso mardosa hita, tutu pargabus do hita disi. Jala na tabahid do margabus Tuhan idisi. Doso jolma naso mangokuhot Tuhan Yesus Kristus do, molo tadok naso mardosa hita. Molo tao kuhot do Yesus Kristus si Tuhan, jala si palua, ikon haposad do ibana jala bonar, natuk manesa dosata, jala na payeso kita sian nasa hagiduhoni. Di sialani tadda ni jolma na mangulu di bagasa katiuron ni sodang ni debata. Ima na olo mangokuhon jala manopoti dosana. Ailam patardo parnidaan ni jolma na di bagasa katiuron sian na di bagasan hahulomon.
Napaupattod damang dainang. Namangulu di bagasak katiuroni, ima namarparangehon hatiuroni. Songon ama nama mudai anak-anak. Songon dido apostel Johannes tuhuriai. Dipangidohon asa unang mardosa hamu. Molotung adong na mardosa. Adong do pangodiata tu amai. Ima Jesus Kristus partigori. Nunga dipatupa de batapa nubusiod dohot taluao di jolmai di bagasan Jesus Kristus. Songon sahala ama naholong si tuturohana tu yanak konna. Songon ima dipatupa de bata dinalaho paluahon jolmai sian ganup nasa hamatean alani dosa. Disyalani songo poso-poso na baru tubuh do jolma naung majakon ganup nasa panubusion ni Tuhani. Debatado na paucato jolma sian hahulumun ni hamatean. Jala di pawongot tu hatiuron hanguluan si saliling-liling nai. Di baheni asa mangulu majolmai di bagasan panodang yonna. Na marparangehon hatiuron na siad debata. Ima hasitongan na bonar. Asa marhiti parangi hatiuron niya kana porsiai. Gabi tarjou jolma saor tu sodak hatiuron ni debata. Asa gabi si parsidohot na sida gabe partupal di hanguluani. Di Matius 5 ayat 10 rodi 16 didok. Hamudo panodang ni portibion. Dang tarbahen sosai patar hutana di atas doluk. Dang dibukup pon hala apang tupalito na ginalahanna. Tugijang ni parpalito addo dibahen. Asa disodangi saluhut na dijabui. Naing songonima marsinodang palito muna di jolo ni halak. Asa diida akapabahena muna na dinggani. Asa dipuji na sida ama muna na dibanua gijangi. Atong damang dainang. Digijang matabahen hatiurun na siya debata. Laho pataluhon hahulumun ni dosay. Aitu bagasan hatiurun na do hita di jo. Jala ditugu-tugu hita tuganup nasa dinggabasana. Asa manotong matiur pasu-pasunay di hita, sahat ro di hanguluan sa leleng ni leleng na. Tuhan de batama, na mamasu-masu hamu sa luhut na damang dainang, di dia hamu maringanan, dohot na makubesi de bata, marhite-hite huriana. Amin.